me estuviera observando, desde algún rincón que no podía ver. No dormí nada esa noche. Me quedé abrazado a mi perro hasta que amaneció. Al día siguiente les conté a mis padres todo lo que había pasado. Dijeron que seguramente lo de la cabra había sido un sueño, y que lo de la voz podía ser el vecino, que a veces prende la radio muy temprano. Se rieron un poco, como si estuviera exagerando. Pero yo sé lo que vi, lo que oí, y desde esa noche nunca más pude dormir tranquilo en casa de mis abuelos.